Бзылъхугъэ нэсым и щапхъэщ Беслъэней дэт сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэ Кхъуэнэ Валентинэ. И теплъэр гуакӏуэщ, и хьэл-щэныр зэтеубыдащ. Лэжьыгъэм щыпэрытщ, нэхъыщхьэращи, унагъуэ жьэгум дэлъ хуабагъэр, хабзэмрэ нэмысымрэ зыхъумэ бзылъхугъэ зэпӏэзэрытщ. Абы и лэжьапӏэ Беслъэней сымаджэщыр ныбжь зиӏэщ, мэхъур мы гъэм илъэс бгъущӏ. 1172 гъэм Шэрджэсым и зы унафэщӏхэм ящыщ Гъукӏэкъул Даут и къуажэм яхуригъэщӏауэ щытат. Абы лъандэрэ къуажэдэс сымаджэхэм я ӏуэхур тыншу зэрызэфӏэкӏынум теухуауэ мыбдеж щаубзыхуа лэжьыгъэр къыщызэфӏахыр. Нобэ сымаджэщым къепхащ дэӏэпыкъуэгъу псынщӏэри, абы и лэжьакӏуэхэр ялъоӏэсыр уз гъэтӏылъа зиӏэу дохутырхэр зыкъом щӏауэ зыкӏэлъыплъхэми, асыхьэтым узым хигъэзыхьахэми. Сымаджэщым дызэрынэсу мурад тщӏащ ӏэзагъуэ хуэныкъуэу къыщӏэхуахэм захуэдгъазэу къыджаӏэм дыхэдэӏуэну. Сысымаджэ зэпыту мис мы больницэм сыкъыкӏохуэ зэпытыр. Япэкӏэ-щэ мы больницэм дэ дыкъыщыкӏуэкӏэ абы и къабзагъымрэ, абы я щабагъымрэ, абы я ӏэфӏагъымрэ пэмыкӏ больницэхэм дыкӏуэнуи дыхуейкъым. Дыкъызэрыкӏуэм хуэдэу ди пӏэхэр къабзэу, ди шхынхэр зейкӏэ къабзэу ахуэдэу встречать дащӏхэр. Валя Зурабовнэ дери дыкъокӏуалӏэри, абы дыкъыщекӏуалӏэкӏэ, абы и ӏэфӏагъыу къызэрытхущыт къудейм узыр тщегъэгъупщэ. Гынымкӏэ, мыстымкӏэ ямыгъуэтри ямыӏэри добиваться ящӏу псори зи фӏыщӏэр Валя Зурабовнэ. А пэж-тӏэ хьэлъэ иджыпсту зэманыр, гыныр, арщхьэкӏэ зэи мыр нобэ дгъуэтакъым, мыр нобэ мы больницэм ди гур хагъэкӏа жыӏэу зэгуэрэми дыӏуагъэкӏыжкъым. Алыхьми долъэӏу, цӏыхуми Ялыхь жыдоӏэ куэдрэ дяпэ иту, узыншагъэр иӏэу, лэжьэну. Хуабжьу дыщогугъ икӏи долъаӏуэ. Досымаджэ, мазих къэс почти дыкъыкӏохуэ, си давлениер ину щыдэкӏуейкӏи. Прием дыкъокӏуэ, Валэ дей дыкӏохьэр аби, Валэ къыдоплъыр, Валентинэ Зурабовнэ къыдоплъыр. Абы пщы пщащэ цӏыкӏу иджы къэкӏуауэ щыӏэ Феридэ. Ари терапевтри, абы назначение ещӏ, мыкӏэ медсестра цӏыкӏу щыс Пэтхэ я нысэ цӏыкӏууи, абы итхыну ретхыр, аби направление къыдатри, дилъхэри сдавать дагъэщӏ, полностью обследовать дащӏхэ, молодежь, мыкӏи Иннэ Джугутановэ, ари терапевткӏэ цӏыкӏу, аби обследовать дещӏ, къыдоплъхэри, атӏанэ уже лечение дыкъагъэгъуэлъри, лечить дащӏыр. Пщэдджыжьым дэ нэху дыкъызэрекӏыу хэт и анализ, хэт дэнэ кӏуэнумэ распределять ящӏурэ, укӏашэурэ дахэ цӏыкӏуу кърашэкӏыурэ полностью дагъэтри, апхуэдэу системэ къытхагъэувэ, щхьэж и узыфэм теухуауэ лечить ящӏ. Зэрыхъурэ хузэрызэфӏэкӏыу полностью къытпылъхэ, парикӏи ущемлять дащӏкъым, пари къыдагъэщэхукъым, полностью езым я мыскӏэ лечить дащӏыр. Ныбжьыфӏи сиӏэ уже щихрэ блырэ сохъу. 2004 годым инфаркт схъуа, апщыгъуэм мис мыдей сымаджэщым сыкъыкӏэхуэри, си закъуэтӏинэ мис мыдей палатэм сыкӏэлъу. Валэ къызэӏэзурэ и персонал и гъусэу сагъэхъужа. Абы иужьым время къэсыху къэсмэ, сыкъакӏуэрэ мис мыбы сыкӏэлъ. Дыгъуаси, дыгъуасэ мыбы сыкъыщыкӏэхуар, аргуэру ноби си гум сигъэгужьейри сыкъэкӏуати, мис мыдей сигъэгъуэлъауэ. Ноби ныжэби фӏыщӏэ хузощӏ Валэ. Валэ ди къуажэм куэду фӏыуэ ялъагъу, куэд дищӏыхьа, и къару хэлъ больницэм. Сыт щыгъуи зы нэрыбги мы къуажитӏми къыдэкӏыну щытынукъым цӏыху Валэ щхьэкӏэ ӏей гуэр къыжьэдэкӏыну. Сыт щыгъуи и пэм иту, фронтым ӏуту цӏыху игъэхъужыну абы Апхуэдэ и пщэ илъ, и пщэ кӏэрилъхьэжар, езыра зилъхьэжари, еджа къиуха иджы а ӏэнатӏэм иролажьэри, сыт щыгъуи мис апхуэдэу. Уифӏ жаӏэмэ фӏыи, сыт щыгъуи ифӏ жыдоӏэри, Алыхьым апхуэдэу дяпэ иригъэт сыт щыгъуи. Махуипщӏ мыбы дызэрыкӏэлъри, а махуипщӏым къытхуащэну хъуар къытхуащэри, дыгуфӏэу ди унагъуэм докӏуэлӏэж. Дыздэкӏуэжари къытщыгуфӏыкӏыу, Валэ спасибэшхуэ жраӏэу арат дунейм дызэрытетри. Алыхьым куэдрэ дяпэ итыну, куэдрэ сыт щыгъуи мис мыпхуэдэу цӏыхухэм яхэту, сыт щыгъуи ифӏ яӏэу тлъагъуну дыхуейи, Алыхьым апхуэдэу щигъэт. Нобэ цӏыхухэм мыпхуэдиз фӏыщӏэ гуапэ зыхуащӏым и ӏэщӏагъэм хуиӏэ фӏылъагъуныгъэр дэнэ къыщежьэу пӏэрэ жыбоӏэри гупсысэм ухохьэр. Адэ сыцӏыкӏуу зэрысцӏыхужрэ, си бабушкэм сэ сыцӏыкӏуу си бабушкэр лӏа, сыкӏэрыса си бабушкэр, ауэ куклэхэм мастэ яхэтлъхьэу апхуэдэу сыхуейуэ щыт все время, а именно дохутыру седжэну. И школым дыщеджэм сочинение дытхауэ щыта, хэту сыхъуну сыхуей жыуэ абдей стхат. И мыбдей ди къуажэм, ди къуажэм щыщу Чырбыж Соня жыуэ дохутыр хьэлэмэт лэжьа. Абы щхьэкӏэ дохутыр Чырбыж Соня хуэдэу дохутыр сыхъуну сыхуейщ жысӏэу стха. Итӏанэ си адэ шыпхъур Ксения Мусовна Джундубаева ар дохутыру щыта. Сыт щыгъуи сыхуейуэ. И зы махуи сыхущӏегъуэжакъым. Валя Гъукӏэкъулхэ япхъущ. Беслъэней къуажэ къыщыхъуащ. 1173 гъэм Ставрополь дэт медицинэ институтыр къиуха иужь, зыщалъхуа къуажэм къигъэзэжауэ нобэр къыздэсым а зы лэжьапӏэм и гуащӏэ щегъэтӏылъыр. И ӏэзагъэмрэ и емышыныгъэмрэ къыхуахьащ 1192 гъэм Урысейм щӏыхь зиӏэ дохутыр фӏэщыгъэцӏэр къыфӏащыныр. Иджы дыдэ зы мазэ нэхъ дэкӏакъым Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ дохутыр фӏэщыгъэцӏэри абы къыхэлъытэжа зэрыхъурэ. Мы нэтыным дыщелэжьым хьэкъыпӏэкӏэ цӏыхухэм зыхыдагъэщӏащ Кхъуэнэ Валентинэ сымаджэм жьы дишэфу, къэсымэджар гуфӏэм хишэжыныр и гъащӏэ, и дуней хъуауэ зэрыщытыр, гъащӏэм зригъэшэщӏурэ лӏэныгъэр ӏугъэкӏуэтынращ и плъапӏэри. Ну, ӏей гуэрэ къыщохъулӏэкӏэ, пхуэмыщӏу къыдэхъулӏуракъым, е зыгуэрэ малӏэ, е зыгуэрэ пхуэгъэхъужкъым, зыгуэрэ Я нитӏыр къыптегъэнауэ къоплъу. Кӏуэ пэтми, ныбжьыр кӏуэ пэтми, уже сымаджэм уеплъу пцӏы упсыгъуей мэхъур. Ар гугъуу уи нэм къыщыкӏэплъэкӏэ хьэлъэ. Вот нышэдибэ сыкъыкӏыхьэри дыгъуасэ зы лӏы хьэлэмэт тхьэмыщкӏэ сымаджейуэ щыӏэжкъым, жиӏэри столько си гум кӏыхьа ар дыгъуасэ хирург къытхуеджэри пункцэ тщӏати, лӏыр уесэжкъым, уесэкъым зэи, Мусэлин, лӏэныгъэм зэи уесэнукъым. Модэ фесэжа, фэ пэри фӏэӏуэхужкъым щыжаӏэкӏэ, ар пцӏы. Уесэнукъым зэи. Цӏыхум и узымрэ и зэрыгуӏэмрэ лӏэныгъэмрэ уесэнукъым. Дэтхэнэ зы цӏыхури зэлъытар ар къызэрыкӏыкӏа жылэращ. Цӏыхур къызэрапщ пщалъэр напэрщ. Фӏы зыщӏэращ цӏыхум я гум къинэр. Инжыджышхуэ дэс Мыжей Абдулыхь и щхьэгъусэм дохутыр иригъэплъыну къыздишам, дыкъыщилъагъум къыдбгъэдыхьэри лъэӏуащ и гупсысэр дгъэнэӏуэну. Валэ езым и ӏэщӏагъэракъым езыр лечить зэрищӏыр, даже къыщыдэпсалъэ къудейкӏэ, и псалъэ къудейм лечить дещӏыр. Апхуэдэу цӏыху ӏэфӏу дунейм тетщи. Сэ куэдри сыкъыщӏохуэ мыбы, си щхьэгъусэри къыщӏохуэ. Сыт хуэдэу дыкъыщӏэхуэмикӏ, и нэӏэ къыттемыту, абы къыпкърымыупщӏыхьу зыгуэр пхэлъыхэмэ, езым и ӏэхъуамбэкӏэ хих жыхуаӏэм хуэдэу ара зэрыщытыр. Инжыджышхуэ дей участкэ дригъэщӏыхьа, мыбы нэгъунэ дгъэмыкӏуэну дыкъыхрегъэшри, абдей системэ тхуегъэув, мыбы нрегъэкӏри массаж защӏынуми нэгъуэщӏынуми псорикӏ. Махуэ псом ухуейми щӏэлъ, жэщкӏэ уи дей ухуейми кӏуэж, апхуэдэу тхуигъэпсауэ, езым и ахъшэ жыпӏэну, езым и ахъшэкӏэ тхузэригъэпэщауэ ара зэрыщытыр. Мыбы нэгъуни дгъэмыкӏуэу. Хьэлъэ дыхъумэ дгъокӏуэ догъуэлъ, дгъуэлъын хуей хъумэ. Ауэ мы бзылъхугъэм и фӏыщӏэу тхужыӏэнур сэ схузэфӏэкӏтэмэ, уафэм истхэнт, Алыхьталэм нэхъ фӏыуэ, нэхъ гъунэгъуу къилъагъун щхьэкӏэ и цӏэ унагъуэцӏэр. И нэӏэм щӏэтыну къытхуихъумэн щхьэкӏэ. Мыр псалъэ дыгъэлу зыми къыщремыхъу. Мамбэт Абдулыхь и ужьми куэд къыджиӏащ и гущӏагъщӏэлъ хуэдэу, сымаджэщым щылажьэ псори зэщхь хъужахэу я цӏыхуфӏагъым гъунэ иӏэкъым, жиӏэу. Мыбы щӏэлъхэм уаупщӏмэ, къыбжаӏэн мис мы бзылъхугъэ цӏыкӏухэм мыбы щылажьэхэм, абы ныдэкӏуейуэ мастэ къыщытхалъхьэкӏэ, системэ къыщытхуагъэувкӏэ, а цӏыкӏухэр къыбдэгушыӏэу, а цӏыкӏухэм псалъэкӏэ Валэ иригъэсахуу. Валэ и нэӏэм щӏэту ахэр цӏыкӏухэмикӏ зыкъаужьри дэри догуфӏэ. Ауэ Алыхьым Валэ дэ къытхуихъумэ, Алыхьым куэдрэ дигъэӏэ ар. Махуэр ежьамэ, сымаджэщым цӏыху зэблэкӏыныр зэпыукъым. Хэт къакӏуэми, и ӏэзэгъуэ мыбдеж щегъуэтыр, нэхъыжьхэм я деж къыщегъэжьауэ сабийхэм я деж щыщӏэкӏыжу. Мыбдеж куэд щӏакъым щӏэуэ хэпща щыхъуа зы ӏуэхугъуэ, ар сымаджэщ махуэрылажьэ къудамэращ. Цӏыху сымаджэхэр мыпхуэдэу арэзы щӏыным и лъабжьэр дэнэ къыщежьэу пӏэрэ жысӏэри зыхуэзгъэзащ сымаджэщым и медсестра нэхъыжь Шэбан Асият. Цӏыхухэр къакӏуэ хъуари псори зэхуэдэкъым. Псори арэзы пщӏын хуей сымаджэщым ущылажьэкӏэ. Хуабжьу зэтеубыдауэ зэгурыӏуэу псори дызыгъэӏыгъыр и щхьэмкӏэ къыщӏэдзауэ ди главный врачыра. Ара псори зи фӏагъыр, ара псори дызэзгъэлъагъуу зэгурыӏуэу мыдей дызэрылажьэр. Мы цӏыкӏур дневной врачым и этот дневной стационарым и врач Абидокова Фарида Аликовна. А цӏыкӏури хуабжьу сымаджэхэм япылъ. Къуажэм дэс псори зэхуэдэ, псоми ӏуэху яӏэ, жэщкӏи къанэу щӏэлъыфкъым, унагъуэ ӏуэхукӏи къызэтонэ, зыгуэрэкӏэ къызэтонэри, хуабжьу дневнойр стационар къызэрызэӏуахрэ сэбэп къахуэхъуа къуажэм. Иротыншхэ, я ӏуэхуи ягъэзэщӏэф, я унагъуи йокӏуэлӏэжыфхэр, махуэкӏи я хущхъуэри ягъуэтри йокӏуэлӏэжхэ. Лӏо къыхэплъытэжынур? Илъэс куэд хъуауэ солажьэри мы коллективым. Хуабжьу сигу ирихьу коллектив фӏы дыдэ. А псори дызэгурызгъаӏуэр ди главный Валентина Зурабовнахи хуабжьу дыхуарэзы. И псомкӏи сэбэп къытхуохъур, зыгуэрым зыгуэрэ хъуами, унагъуэкӏэми, а псоми гу лъетэ. И мыткӏэ ди лэжьапӏэмкӏи псори езым жиӏэр зэрытщӏэнум дыпылъ. Коллективыр хуабжьу зэрыӏыгъ, зэрыубыдауэ ахуэдэу щытхи, сэри си пенсие кӏуэгъуэ къыносыр, дэ дыӏумытыжми, дэ дымылэжьэжми, мис а Валентина Зурабовна ди главным дызэригъэсауэ, дэ дызэрыдэлэжьам хуэдэу аткӏэ къакӏуэхэри ахуэдэу зэдэлэжьэну ара дазэрыщыгугъри. Беслъэнейдэсхэр зэрыгушхуэщ я сымаджэщыр. Жылэ зыгъэпсэууэ щыта щӏым телэжьыхьыныр кӏащхъэ хъуами, завод хьэлэмэтри зэман зэмыгъэзэхуам яфӏызэхитхъуами, Беслъэней къуажэ и сымаджэщыр хуэхъуащ и шхэпс. Нобэ мыбы сыкъэкӏуэнкӏэ хъуар си узыфэмкӏэ жэщу сыкӏэлъыфынутэкъыми, махуэ стационарым сыкъэкӏуа капать сащӏыну. Хуабжьу къытщхьопэ, хуабжьу дигу ирохь, жэщи махуи Тхьэ долъэӏу Алыхьым больницэ дахэшхуэр къыдэпэс жыдори. Лэжьакӏуэу ӏутхэри хуабжьу гум дэщахыу, псэм дэщахыу, уи узыр пщхьэщахыу ара зэрыщытхэр. И къабзэныгъэр ар пхужыӏэнкъым. Абы и бжэӏупэ нэгъунэ и кӏуэцӏыр щызогъэтри. Хуабжьу дисциплинэ бэлыхь кӏэлъ. Ара. Зы абы хуэмыарэзыуэ, а больницэм хуэмыарэзыуэ къуажитӏми къыдэпшынукъым. Адрей къуажэхэри къокӏуэ къуажитӏым пэмыкӏыу. Мыбы кӏэс врачыр яфӏэфӏхи. Ара. ӏэзэгъуэр сытми фогъуэт. Хуабжьу зэтегъэпсыхьауэ, хуабжьу. Тэнэмэ тыншкъым, дотынш, Алыхь къыдэпэс. Беслъэней дыщылэжьэху къыдэплъхэми фи фӏэщ фщӏыну дызыхуейр аращи, дэри дымыгъэщӏагъуэ хъутэкъым зы убэ псалъэ е мыарэзыныгъэ гуэр зэрыжамыӏар. Хуабжьу псалъэ гуапэ зыхужаӏащ сабий дохутыр Нэптыгъу Зулетэ. Илъэс 93 хъуауэ Валерэ дэрэ зэдолажьэри, куэд зэдэтлъэгъуа, куэд зэдэтлъытахи, сэ си нэрылъагъуу жысӏэфынур арахи, мы Беслъэней сымаджэщ жезгъэӏари, абы зэтезыӏыгъари, иджы мис мы состоянием зритри зи фӏыщэр Валэ. И шэч хэлъкъым, а и узыншагъэри, и къарури, и акъылри сымаджэщымрэ а сымаджэщыр здэт къуажэмрэ зэратриухуар. Апхуэдэ щытыкӏэр Тхьэм ещӏэри тлъагъунутэкъым Валэ и щэнхьэл нэгъэсар мыхъуатэмэ, абы фӏэлӏыкӏ иӏэу. пщӏэшхуэ къуажэдэсхэм къыхуамыщӏатэмэ, жеӏэр адэкӏэ Зулетэ. Ди Валя, ди Валя дыщэ къызэреджэр къуажэдэсхэри, къуажитӏми обслуживать ещӏри, и цӏэр арахи, дэри дрогушхуэ, дыщогуфӏыкӏ ахуэдэу цӏыху хьэлэмэт зэрыдэлажьэм. Сымаджэщым щылажьэ, къыдэлажьэхэми къыздаштэн жысӏэмэ, Валя хуэдэ мы гъащӏэм жезгъэӏар мы адыгэ лъэпкъым и напэ жыуэ. Сэ зы ӏуэхугъуэу уи щхьэкӏэ уэ сэ бдызогъэщӏагъуэ, щӏэзгъэщӏагъуэр къэбухри, ухъыджэбжьыжь цӏыкӏуу уи къуажэ укъэкӏуэжа. Укъэкӏуэжри, нобэ Тхьэм и шыкуркӏи, уи унагъуэкӏи уотынш, уопсэу, Черкесск фыдэсщ, лъэпкъ узыхэсри сытри фӏыуи дощӏэри. Ауэ а япэрей лъэбакъуэ къыздэпчам уепхауэ, уелӏалӏэу, уи псэ хуэбгъэтӏылъу узэрлэжьэфыр, Черкессккӏэ си пэ сукъуэдиин, си лъэ абы хуэсшиин жоуэ зэрыжумыӏар согъэщӏагъуэ. 76 годым щыкӏэздзам щыгъуэ, лэжьэ си анэм и закъуэ дэс сыкъэкӏуэжа, къэкӏуэж жери къыщызэлъэӏум сыкъэкӏуэжри лэжьэн кӏэздза. Хьэкуу 70 ягъэплът мыбдей. Зэуэ совхози заводи ди цӏыхухэр цӏыхуфӏтэ. Цӏыху хьэлэмэтхэр диӏа иджысту псэужхэкъым. Акбэ Толэ жыпӏэн, директору заводым щылэжьар жыпӏэн, Тамазов Мухьэрбий тхьэмыщкӏэ совхозым. Ахэм сахэлъадэри а илъэс дыдэм отопление дыщӏауэ щыта, водяное отопление жиӏэу по ленинградской системе. Апхуэдэу дылажьэрэ дылажьэрэ, итӏанэ сабий дгъуэта, сабийхэр пхуэзыӏыгъын тыншу щумыӏэм, си анэм деж щыӏэр хуэдэрэ. Гугъу удехьу, ущесэкӏэ, пхухэфӏэдзэкъым. Ди къуажэр фӏыӏейуэ солъагъу, е хьэ щхьэкӏэ зозгъэукӏыну. Сыт? Апхуэдэу сыщыт. Фӏыуэ солъагъу ди къуажэр. Ди къуажэхэр цӏыхуфӏ Мусэлим. Уэри уатехуагъэн зыгуэрхэм. Нтӏэ, сощӏэ, сощӏэ фӏыуэ сэ. Беслъэней къуажэр фӏыуэ солъагъу. Итӏанэ кӏуэурэ дылажьэрэ 90-е годы хьэлъэт. Больницэр зэхуащӏыжыну жаӏэу къежьэмэ, тхуэӏыгъыжкъым жаӏэурэ апхуэдэурэ. Сызыхэс унагъуэри къызкӏагъэкъуа, си пщыкъуэхэри даже пхъэкӏэ гъэстэн нэгъунэ къысхурагъашэу, Валерик сымэ апхуэдэурэ дылажьэрэ зэрыхэзмыгъэкӏуэдыжыным. Коллективыр фӏы. Цӏыхум уакъыщыгурыӏуэкӏэ, тауэ зыкъыщыпкӏагъакъуэкӏэ уи псэр нэхъри яхуокӏуэ, хыфӏэбдзэну ухуэмей къохъу. Нобэрей зэманым нэхърэ япэм щыгъуэ нэхъ гугъу дехьами, цӏыхугъэр нэхъ уфэбгъуат, дыкъэзылъхуахэм нэхъ хуэсакъыу ди лъэпкъ хабзэ дыщэхэр зэрахьэт, яхъумэт. Абыхэм дыщӏагъэплъ зэпытурэ дыкъэтэджа сымаджэщым иӏэж езым и хабзэ гъэщӏэгъуэнхэри, ари зэрытхъумэным дыпылъщ, жеӏэр Валентинэ. Джысту нэхъри больницэр сутӏыпщыну кӏысхуэмейр бжесӏэн. Мокӏэ дэкӏмэ, хьэлъэ ӏейуэ гугъу йохьхэ. Гугъу йохь. Обследованиер ахъшэкӏэ птын хуей, консультацэр ахъшэкӏэ птын хуей, госпитализацэр апхуэдэу. Тауэ жыпӏэну а псори? Хьэлъэ. Фэри зыхывощӏэкъэ ар? Да. Да. И цӏыхухэм дарахузэфӏэкӏыу, ауэ ӏейуэ гугъу дехьами иджысту в том плане, что вот круглосуточный стационарыр 10 коек ящӏыжри, дневной стационар къызэӏутхар цӏыхухэр игъэтынша. А дневной стационарми гын къэдгъэщэхукъым Мусэлим. Получать дощӏ. Мы Мэкъуауэ Амин къызэрыкӏуэрэ дотынш. Вот фэрыщӏыгъэкӏэ жысӏэкъым. Дымылъэгъуа куэд тхьэ долъэгъуакӏэ. Сыт дыхуэныкъуэ? Иджы хуэдэу вот дэ уи гыни, уи нэмыкӏи иджысту илъэсыкӏэр къызэрихьэрэ тӏэкӏу началэм нэхъ зэпэубыда хъу щхьэкӏэ. Жытӏэр диӏэ. Ӏейуэ гугъу дехьу щыта. А щыхэкӏуэдэжа моментхэм, ну, кӏуэ пэтми нэхъыфӏ дыхъурэ. Вот я сымаджэкӏэр зэрыбжесӏэн джысту цӏыхум ямыӏэм, абы нэхъ егъэкуу ещӏ узыр. Вот психо, вот такой психологический настройр щымытэрэзкӏэ узри кӏэх хъужынукъым Мусэлим. Ямыӏэм, тӏэ псори яхузэфӏэкӏкъым. Уи фӏэщ хъурэ, джысту районым куэд обследование дэ дощӏыж бесплатно. Абы нэмыкӏыу зыкӏыпӏэ щыкӏуэнкӏэ уже соплъри, ярэби мыр хузэфӏэкӏыну пӏэрэ мыбы? Ну да, иджысту вот кӏэлэкӏэ сэрыплъэгъуакъэ. Пэлъэщыну пӏэрэ жыбоӏэ? Пэлъэщыну пӏэрэ, итӏэ ахъшэкӏэ. Минищ и уасэ обследованиер псоми яхузэфӏэкӏынукъым. Мис а планымкӏэ, в этом плане нэхъ гугъу дрохьауэ, апхуэдэ иджыри аппаратурэ фӏэми къыдэтыну жиӏаи. Ауэ псори хозрасчет хъумэ нэхъ хьэлъэну, конечно. Сэ, например, советское времям сыхуэхъуэнэфынукъым. Член партию зэи сыщытакъым, ауэ, тем не менее, цӏыхухэр нэхъ къабзэу щытауэ солъытэ, Сэлим. Куэдым ар ягу ирихьынукъым, ауэ цӏыхухэр нэхъ къабзэу щыта. Ну, цӏыхухэр яхуэдэу зыщӏар дунейм и къекӏуэкӏыкӏэрагъэнщ цӏыху. Мыбы пользэ къыхэзымыхыну пӏэрэ? Къыхэмыкӏыну къыпхуэзыщӏэр макӏэ. Зэманыфӏкӏэ дызэдэуэршэращ Кхъуэнэ Валентинэрэ сэрэ. Гъащӏэм и лъэныкъуэ куэдми дрипсэлъащ, къызэрымыкӏуэу зыщалъхуа лъахэм триухуащ и гъащӏэр. Насыпыр жыжьэ щыӏэкъым жыхуаӏэр Валя деж нэрылъагъу щытхуэхъуащ. Жэщ махуэ жимыӏэу дохутыр гу щабэм зи ӏэзэгъуэ лъысхэм Кхъуэнэ Валентинэ Инжыджышхуэ псыхъуэ лэгъупыкъуу къыщхьэщыту жаӏэр.